ntibyoroshe uno munsi, ntibyoroshe kubera yuko ari umunsi mukuru wo kwirimbura imuruta. Baravuga ngo turirimbura iki? Ibikorwa byarangutse ni byinshi. Mubu nababwira yuko komine Muruta irafise imitumba 25. Kuri iyo mitumba 25 yose amapermanence arubatse. Amapermanence arubatse. 15 twamaze kuzinjira ku mugaragaro. 9 zisigaye bora duha programa tuzinjire. Sivyo gusa byaranguwe imuruta ibikorwa ni tugahiganwa nari narakubwiye ko dufise imana ndetse raba inkoni guma yarara seridede fudede hora ku ngoma abarundi twese wadukuye kure uraruko bumanuka uzohasanga inkona abagumya banga dufatanye mu nda bakenyerera rugamba kenyerera kwibanga mbonera kure mwese bona kure umuco userutse nawe uzibira nawe uzizuba kwaka kirazira tugira urunani rukundo n'ubutwari bari ivyo bita kwerekeye imigambi ikora hano muri komine Muruta. Imigambwe muri rusangi tubanye neza nta ngorane zirimo, ariko turahimiriza cyane abakumyabanga kugira ngo ntibahirahire ngo bagende nk'aho iyindi migambwe iriko irakoresha amanama, kubera byaragaragaye yuko bamaze kwiruka inshuro 3 zose bavuga ngo baribwe. Dushaka rero kugira ngo nk'abamenyesha amakuru bazoza gukamera mu izo nama zabo kugira bazobone yuko ejo ntibazongere kuvuga ngo baribwe kandi ataco bari bafise. Hariho abamaze iminsi bajuragizwa bahendwa n'imigambwe imwe yuko bakijeho babahenda yuko bazoza barabaha amafaranga. Mugabo rero aho tumaze iminsi duca mu mazone gukoresha amanama amakomite y'umurambe mu mazone, hariho benshi turimo twakira bariko baragaruka batubwira yuko amafaranga babemereye batarayaronka, kubera ko CNDD ari umuvyeyi. Turagerageza cyane guhimiriza abatwara umugambi ku mutumba kugira ngo abo bantu nimba bagarutse ntihagire umuntu ababwira ngo zana ibido ngo mwari mwaradutaye. Naburya twanihaye ihangiro ko muri komine ya Muruta tuzotsinda 100% ndetse iyi komine yacu ya Muruta tukifuza yuko izoba iya mbere mu makomine 9 agize intara ya Kayanza. Naho rero duheze rero tugahanura abanyamabanga ku mutumba ati ari ugarutse bamwakira uko kugira noneho ryajana ku ijana n'iry'umusesekara rizoje.